artista ko eh. So karon namin nag-audition dito, mo-apil dahil ko. What? Mo-apil ko sa audition anya. Lord, mag-ampo sa tabi. Ginoo, may tagma-artista ko, Ginoo. Kay pangandoy, rapagid ko na, Ginoo. Salamat, Ginoo. So karon mangadto na ta. A few moments later. Good morning, boss. Oh no! Dahil ikaw dito mag-audition para sa artista. So, nasa may pangalan ni mo, Si Nicole si Basilio T, boss. nag-aasa man ka? Si Tio Dakit Guadalupe. Ah, sige niya. Kaya rin mo hilak. Oh, boss. Ah, sige, hilak na. Para madawat ka pag-artista. Huna-hunaha nga, gidagdaog ka. Sige, hapit na. Hapit ka mo hilak. Sige, hapit na. Uy, hahak, laway man di ay.